Topa'n deih bangin hong sem in. Leitungah zawng penpen hihna tawh keima min thangsak o ka ta nong cih leh zong, nangma deih a na le pa aw kong mang ding hi cih lungtang tawh tapidawte nungta zo leng Pasian min thang ding ahi hi. Halleluiah. Halleluiah. Hau ding, dam ding, liat ding ngen tawh i kizolzol a, tapidawte in i lungsim khempeuh tua i koih leh, biakna dang pan a i ngah sunsunte zong a hauh nop man, a pil nop manin tapidaw hong suak ding a, a taktakte a upmawh bang pah thehthuk kei leh lungtolh kik ding uh hi. Tua ahih manin ah sangmangte in sum le pai tawh aana hong zol het lo uh pen sangmangte a thupi ahi hi. Jesu pen a hing ngiat teng bekin um dingin a thupha deih lel kei ten um lo lel hi. Jesu in a leitung a vak lai-in kilangsak. Sia aw, na nung hong zuisak ta peuh in a cite deih lo hi. Ngia in kua nei, vasa in singdawn a bu. Mihing Tapa in a lung a nang nei tak nei kei ei. Hong zuisak in a cite deih lo. Ahi a pawlkhat pen hong zui o, va ha ci-in man kei veng aw ci ta leh hong zui kei. A utte deih lo, a ut lote deih. Pasian nasep ka ut hi na cih hang, tan 10 ah Topa'n hong gualzosak pha mahmah hen la, bata guk bang kong thu ngah mawk lecin, pite pan mah in kipan lel ning na ci ding hiam ci ngaihtuah hi. Ke bilbel na hih manin Pasian nasep in khensat lo. Leitung nuntakna dingin ngimna khat nei a Jesu a zui nuamte pen Jesu in ah hauh nadingin kei nungzui tham kei. No a ding gen lo, kei lungakna na nawn nei kei. Vasa le ngiate sang zawngzaw in na ci. Ahi hang a lungsim ah itna a na nei lungsim ah lungsim man a pua mite Pasian na sep sawm het kei ta leh samkhe ding ta na. Mahte bang siah dong kim lai hong pai hong zui o ci-in sam a, a siah dongna lai teng le a bung nusia pai ahih teh a nungah salian sitte buai ngel kha hi. Ngimna hoih a sak teng sam a, a nung kizuisak a, tua teng mah tawh tuni dong leitung bup a lok ahi hi. Halleluiah. Tua ahih manin ute naute, Pasian nasep i lawp tek pen a hoih a, ahi hang Topa gam zai taktak hen a ci i hiam? Keima gam zai taktak hen a ci i zaw hiam? A ngaihsut huai ahi hi. Tua ahih manin ah a picing khin, kum 100 cing khin Zomi tapidawte in ah ei teng kitawng luailuai ni lo hi nawn loin, Halleluiah. Ei teng kiphunsan laklak nawn loin ah gamthak sat nasepna a lian mahmah gupna thu thudon ngiat pawlpi kumcin delegate a hong simin mission bangzah, missionary bangzah khahkhia zo ding, mission nasepna mun bangzah sem zo ding cih pen pawlpi khempeuh in thu kikum masak penpen ah i neih ding ahi hi. Nungzuite in biakinn lam man lo hi. Amau zong mi maite biakinn pen thupi sa mawk in Jerusalem biakinn pi en mei mai lo na Topa, hih biakinn nak thupi ei mate kem kong ke. A ci le Jesu leitung biakinn pen thupi sa ei. Thupi kei. suang khat tungah suang khat a kician nawn lo dongah a kisiat ding tu ding. Hihte thupi kei. Tua aw a za khin nungzuite in zong lungdamna thu a gen uh teh biakinn lam ding masak kawikawi loin mi inn peuh ah inn bawl khat peuh ciangin kikhawm kawikawi lel zaw uh a, Pasian biakinn pen mihingte sungah lamzawh mengmeng nading hanciam ahih manin a lawhcing uh hi. Ute naute, ei Zomite i pu i pa khangah inn deihte hi cih ciat ahih manin poi mahmah hi. Tuni-in ah Kawlpi ah Kawl lei sangkah pangte in ah Bishop Khen tawh thugen ding hong sam, tua tak a ka va pai leh Bishop pa thugen pen thupi sa pai. I sanggam Kawlte pen i dem pha, i thucin dan limlim kikhai lua hi ci, amah muhna maw. Amau Kawlte sawan ni zi na ci-in an lim ne leng ci hong dam phot ding. Puan hoih silh leh mi lak a vak lel in kinei dingin, tua khit takteh teh nang diah nang inn khawng i lam leh lam pan ding cih ngaihsutna na nei in, ei Zomite in lehbulh in i inn ding masak, tua khit teh i silh ding, tua khit takteh i nek ding pen ngaihsun. Ama genna ko khua gam ngai bangah nek ding om lo teh na sikang kol pipi lamte dai in, a lam khit teh a sungah buhcing tui haw phatat in, inn lam la sung khempeuh riak cia kipuah zo nawn loin a sawtsawt teh gol pha mahmah in apkai nehna in kikoih mawk hi. Tua pen i ngaihsutna man lo hi, ci-in a gen a. Hih ka sa hi, ei pen inn deih pawl hi a. Nupi kamsiam ngelte bangin a tate a khual dan a gen takteh cintui kang liang a, samkhang phel liang a, na tenna hi innpi ka na lam ti dia gen bang. Innpi zuak zaw dingin sangkah sa ding, buai ngah zaw ding, mek zaw ding. I pupa khangah inn deih pha mahmahte i hih manin ah i minte zong a lamthang mah, a lamcin mah, a lampau mah, hong dangdang a lam pen thupi sa mahmah. Tapidaw i suahte zong tua pen keng pian mawk i hih manin ah pawlpi sum khempeuh pen a pualam a gammial a zek ding sa lamthang mah leng i ut hi. Mi biakinn sang a hoih zaw khat i neih zawh mateng hi mawk a, lamthang kidem nai. Mi pawlpi dangte sang missionary tam i puak zawh zawk mateng cih bek kidemna man hi. Tua ahih manin ah ute naute, tua lai khang ute, tuni-in ah a lian mahmah gupna thu lungngai-in Jesu tuanna la lo puan kiphah tunga pai hiathiat hun a om leh a lungdam huai a. Ahi zongin i lamtawp ding taktak bel Jesu adingin sukthuah nasepna tawh ma pan ngamna dongah Jerusalem ah a lut lam bek lutpih hi loin a pusuahte zong Kalvari mual dongah a pusuahna lamah zong Jesu a zui i hih theih ding kisam hi. Halleluiah. Ute naute, tutung i crusade pen damloh kawmkal a hanciam taka i bawl hi a, Topa'n note hong zat ding ka lamen hi. Halleluiah. Pasian nasem dingin tua lai khang uh tampi zong hong kikhawm nai man un ah, missionary dingin Topa'n nang hong deih hi ci. Thu ngen in la ki-a. Thu ngen in an tangtang napi hang, missionary dingin Topa'n kei hong sawl a ci ki-om lo hi. Sum pen a thupi hi masa lo hi. Sum khawng tampipi in a piak zawhte kiphatsak khak ding lo hi. Kei i mipihte in ah hong panpih ciatin mi senna nasepna hong huh nuam ung ei, Sia Pu Kawl ci-in ah a sum uh hong khak tek uh leh ka sum ngah zah le ka mi ngah zah zo lo hi. Sum a hangin sum in bangmah sem thei lo hi. Sum sangin a kisam zaw pen missionary a kisam hi. Mi kisam hi. Khamangthang vei kisam hi. I kisap pen sum hi lo hi, ute naute. Pasian mi zat khamangthang a it, mission a vei a lai na ngiat mi kisam hi hang. Sum kisam nawn lo hi Zomite sungah. Sum tampi nei leng Pasian gam zai ding cih ngaihsut na ken. Sum tam lo in zo hi. Pasian mi zat tampi nei leng missionary a kuan nuam, nu le pa'n phal lo, pawlpi in phal kei ta leh kap zen in a kuan teitei ding, tuailai khangno 100 bekbek a si ngam nei leng zong, tu zawh kum 10, kum 20 te Kawlgam ah tapidaw hong khang hanhan dingin ka om hi. Ute naute, i thusuakte zong lungngai ni. US pai ni cei, Japan pai ni cei, cih bekbek suaksak nawn loin, missionary dingin Topa nang hong deih hi cih suaksak hun ta hi. Hi hi, a lian mahmah gupna thu don lo kha hi hi. I pawlpi sung khempeuh ei pawlpi mah lutsak kik kha hi hang. Pasian a dingin kizang lo a, i tu i tate khualna bekin zang kha hi hang. Tua ahih manin ute naute, tuni in ah na nuntakna mahmah piakhia a, Topa nasem dingin ah nong kiam nading Jesu itna tawh kong zawn hi. Na kiamna khat nei ding hiam? I vekin a thungen in a kiamna nei khawm ni.